No nii, peaksime olema juba teel, aga pill on tõstuki peal. Pill on tõstuki peal jaa, et vaatame üle, mis teelt ei ole, nii et tegelikult on nii, et eile Allaril läks testis peaülekanne katki. Okei, saame näha ka seda või? Saame näha, tule vaatasin, laua peal on. Ai. Jah, inetus läks katki, me teame, mis ta katki läks, seda ma teile ei ütle, ärisaladus ikkagi, kuidas ta ära lõhkuda, aga õnneks heade sõprade abiga me saime eile õhtul hilja uued jupid ja mehaanik 7000,5. Meil laob seda praegu ruttu kokku, et teie lähete rallimeestega saarde ära ja meie siis tuleme õhtul järele. No siis testil näeme või? Jah, me loodame, et testil näeme. Okei. See ei ole. Oi, tere! Tere! No tere, Kaarel! Tervitus on olemas! Jälle sina teed tööd enne seda, kui on juba veel vaja ära minna? Ei, ma ei tee tööd, ma lihtsalt vaatan, et asjad saaks tehtud. No selge. Aga varsti hakkab minema? Loodame küll. Noh, Allar, sa said nüüd kalli rahast endale palju jooki. Ma sain juua ja mul on päev korras koju ära. Aitab küll, lähme Saaremaa sauna ära. Sellepärast tulimegi. Jah. No kas nüüd on tavapärane taks tehtud juba või? Jah, Allaril on joogid käes ja mul on raamat, ega rohkem ei olegi vaja siit. Noh, see ongi tavaline rallivärk, et mis siin muud ikka vaja? Nüüd läheb sõiduks. Tere! Märkamatult olemegi jõudnud testile. Miks te alles nüüd jõudsite? Esimene kaader hommikul ja nüüd teine kaader ja vahepeal ei olegi midagi olnud. Mis siis selle kastiga läks ikka nii kaua aega, et ei saanud varem tulema? Ja... Kastiga ja pakkima pidi ja... Nii et taaskord hakkab sellise mõnusa draamaga ikkagi pinge kohe peale, et ei lähe ikka midagi nii lihtsalt vahest. No jaa, aga teeme ära ja küll siis võistlus on lihtne. No aga olgu siis head test. Tere! Tere! Sa ei olegi meil kaamera ees olnud täna? Täna ei ole. Täna ei ole. Ja nüüd siis testi katsele peale. Ujuma minek, nagu ma kuulsin. Põhimõtteliselt küll ja mudalombil vist on ja ilmselt rööpad on päris suured nii palju, kui me siis stardist vähemalt nägime. Ma proovime ära, kuidas toimib ja ongi kõik. Ka midagi hullu ei tee. Rajameister lausa siin meil kätte leitud. Kuidas katse praegu on juba väga hulluks läinud ära vist õhtuks või? Kui ma ausalt sulle ütlen, siis ma käisin siin 9 tundi tagasi. Ei ole käinud. No siit on näha, et ikkagi päris hull on see olukord. Eks see vihm teeb oma töö. Ja. Pigem on nagu praegu see, et vihm on kogunenud Roobastasse, kui paus on olnud. Just. Ootasime teid siia ja nüüd on paus olnud ja vett on rööpad täis ja ongi korras. Linnakatset ju seekord ei ole. See on asendatud selle paarisrajakatsega. On nii? On.
kuidas seal olukorrad on või kuidas ise ega rahul? tänasel päeval ma ei ole radade peal käinud, eile oli kõik veel ilus. No siin on veel paar kuiva päeva tuleb otsa. Eks see on ju tavaline asi, et see selgub siis, kui reke on tehtud, mis neist radadest järgi jäänud on, kas nad on kõige aukunud läinud on. Täna on vihm oma töö teinud, et eks see on näha, et eks seda tuleb autovõistlejatel ära sõitma hakata. Nii on. No suur tänu igatahes nende sõnade eest. Meid siis oodati nüüd veel ära, ma ei olegi siin tükk aega tõesti näinud ühtegi teist ralliautot, kõik teised on juba loobumise teinud ja no, eks me pärast kuuleme siis Kaarli ja Allari kommentaaridest, et kuidas siis oli. Ilmselt väga head fiili või tunnet nad nii-öelda kätte ei saa, sest väga õige kommentaar, tükk aega oli paus, autosid peale ei käinud ja rööpad, mis on varasematest testijatest tekkinud, on ilmselgelt vett täis. Aga nagu öeldakse, it is what it is. Kolmandad tiiru lähevad peale juba. Tundub, et töötab. Tongime rekkeautot ja meil on seal Soome ringraja projektist omajagu 98 üle, et järgmise aastaks läheb vanaks. Ja, väga hea. Kuda eilne test läks? Test läks hästi. Allar ei kurtnud, ütles, et kõik on loogiline, natukene reguleeris piduri balanssi. Ja ega muud tegelikult selle plägases seal väga aru ei saanud, aga no vähemalt see, et auto on ikkagi tema järgi. Ja... Tere hommikust, Kaarel! Tere hommikust! No mina kommenteeriks seda niipidi, et raske õppustel kerge lahingus, et siin täpselt selline olukord oli, kus eile tegelikult oli kõige keerulisem olu, ehk siis väga märg ja vihma sadas, ja teeolu oli ka raske selles mõttes, et tee oli päris palju pihta saanud. Ja lähete kohe varsti reket siis tegema? Jah, see meid siin ees ootab, et numbrid külge minek. Boksi alal oleme siis taas kord kohal, standardprotseduur, boks üles, plaadid maha, Nordfloor tuli meile taas appi. Ehk siis kui kellelgi neid ka soove on, siis võtke meiega, minuga ühendust ja kui boks koos, siis jätkame ja räägime, mis tänane päev siis toob. Boks minu selja taga on siis lõpuks saanud püsti nagu nipsti. Martin käis meil vahepeal siin poetiirul ja on nüüd ka hopsti tagasi jõudnud ja no tere Martin! Tere! Kuidas siis meeldib meie praegune boksi väljapanek jällegi, et see aasta on nüüd, mis sa ütlesid, 5 korda juba tehtud seda, et nüüd läks päris lobedalt. Kui me selle Arctic Rally aasta alguses paneme, et siis on 6 korda kokku, aga nüüd siin maikuus kuni 9. oktoobrini on, et siis on see 5 kord ja üles maha. Ja. No võt, väga hea. Siin auto on meil siis põhimõtteliselt ka ette valmistatud. Praegu peaks olema kõik enam-vähem korras. Mehed on reke peal ja asjad lähevad päris hästi. Kleebime kleebisid peale, kohustuslikud rallikleebisid ja mõne sponsori ka juurde ja siis on äge. Väga hea. Kui kellelgi meeldib see, mis me teeme, siis andke teada, tulge punti, teeme ägedaid asju. Tere, mis sina teed? Kõik remondivad, ma ka tahan remondida. Üks mees siin haamriga teeb. Tahad, teeme aegluubis ka kohe, oota, ja muidugi. Oi, näe, vaata, siin on üks kiire poiss, Romet Jürgenson.
kuidas sul siis Saaremaa rallid on? Enamik asju on kõik ju tehtud, suured siin ägedad saavutused ka kätte saadud aga mis täna ja ütleme tuleval rallil, lähed siuke lõbusalt peale või läheb ikka tööks? Ma usun, et Rally 2 autoga on väga palju avastamist, et esmalt tuleb ikkagi nautida seda ka, aga ma usun ikkagi sportlasena kindlasti tuleb see pingemoment ka sisse, et seal niisama mingit lõbu asja ainult tegema ei lähe, et see nagu kindlasti eesmärk ei ole, aga ma usun, kui tee või ilmastikuolud nagu püsivad enam-vähem konstantsena, siis võiks ka seda fun'i olla, et loodame, et see päris nii hulluks ei lähe nagu eelmine aasta. Rekke asjad tehtud juba või lähete alles? Ei, pool oleme teinud ja pool on veel minna, aga jah, eile tegime ka siin Saaremaal testi ja siis olud olid ikkagi väga hullud, et see rööbas oli vett nii kiiresti täis. Aga õnneks saime esmaspäeval mandril ka teha, et seal oli oluliselt parem, et sai kuivasi olusi ka proovida, et selles suhtes jah. No igal juhul meie elame sulle siis kindlasti kaasa ja eks loodame, et saad ikkagi nii-öelda nautida ka, et väga hulluks full tööks ei lähe, aga igal juhul palju edu, ägedat kogemusi sulle. Aitäh sulle! No veokaid tavaliselt tuleb siia poole platsile ja praegu on neid ikka õkva vähe veel kohal. Kuna boksiala selline tühi praegu on, siis hetkel sellist laivi, nagu me eelmine aasta tegime, veel teha ei saa, aga me plaanime seda teha küll. Nüüd, kuna reedene rallipäev saab olema hästi lühike, õhtul 3 katset ainult ja siis on nagu laupäevane päev, et siis vaatame, kuidas laupäeval on, ehk siis laupäeval võiksite te olla umbes keskpäeva paiku valmis. Jälgige meie siis sotsmeediat ja küll me seal siis anname teada, kuidas ja kuna, mismoodi see toimub meil hakkab. Et selline väike tiir praegu siia vahele. Veits must, aga võib loint tundub. Sama on see lamba vahel. Ja nii. Te käisite, mis te tegite? Me alustasime oma päeva Selgurel hästi lihtsalt, võtsime niisuguse maiuspala ehk kaugatoma, vaatasime selle üle, tuletasime meelde, kuidas siis ikkagi kruusa peal auto sõidab ja mis seal kirja peaks panema ja siis võtsime ühe teise, mitte nii raske, aga võib-olla pika undva ette. Need saime kirja paaris rada ja ka homme need niisugused üksikud lühikesed katsed on tehtud. Jätsime hommikuks ka veel midagi. Töö käib. Töösõnaga ka meil täna saab põhimõtteliselt enamus purki ja homme teeme ka ühe väikse tõrtsu. Ei, ma panin kinni praegu lihtsalt, et sa selleks ajaks, kui sa räägid. Ja sul punane tuli põleb. Mis see? No tere, Allar! Tere, Ronaldo! Kuule, testikatsel oli meil päris rööpas ja vett oli täis, muidugi selleks ajaks, kui teie kohale jõudsite, aga mis seis praegu katsetel nagu on? Parem kui eelmine aasta, ma arvaks isegi. Lombid on tühjemad ja ei tundu nii libe olevat. Mingid libedad kohad on, aga... Kaarel rääkis siin, et tuletame selle rallisõidu ka meelde, et eks suvel ole siin ju rinkat ju kõvasti sõidetud, et kuidas on, mis arvad? No ei tea, nüüd tuleb kuulama õppida jälle. Et Kaarel seal räägib midagi kõrval, ma ei tea, mida ta räägib. Olgu nii. No, auto paistab, et vist on okei, kuidas testi järgi nagu see auto oli? Nii libe oli, et ega eriti aru ei saanud. Vaatasime, et keerab ja sõidab ja käigukastis anomaaliaid erilisi ei olnud, et võib loota, et on okei. Okei. Tehniliseks valmis või? Muidugi, esimene test või tehnilise osa on ära tehtud. Kontrolliti tulesid, kontrolliti müra ja siis kontrolliti, kas meil sealt trossist välja... Said teada, et Subaru teeb praap-praap? Ja kõik, esimene osa on tehtud, nii et... Väga hea, olgu nii. Eesti Autospordi Liit ja tehniline kontroll tuli siis jälle taaskord meile vastu, et saame siia siis jällegi sees uurida, vaadata, kudapidi siis see tehniline kontrolli tegemine siis kõik käib. Igaühele on siis antud konkreetne kellaaeg, millal peab tulema siis ilmuma tehnilisse kontrolli. Õigeaegselt tuleb kohal olla ilmselgelt.
siis hakkavad siin tehnilise kontrolli mehed vaatama üle autot, et kõik oleks ikkagi reeglite pärane, et ei, kui keegi on siin autot midagi ehitanud, siis puurid kindlasti kontrollitakse üle, et need oleks vastavuses, et midagi ei oleks roostes kuskil kõveralt, midagi katki. Ja loomulikult siis kontrollitakse üle ka sõitjate riietus. Meil on siis niimoodi ära jaotatud enamasti olnud, et Mario võtab siis sõitjate riided ja näitab need seal ette, seal vaadatakse üle, meil siin Soomes on olnud muresid, et sokis on väike augukene olnud, siis ei ole lastud läbi, oleme pidanud uued sokid ja asjad sebima endale, aga õnneks need sellised asjad on kerged lahendada ja muid asju pole siin nagu olnud. Mis on huvitav, on see, et Eesti Autospordiliidu ja siis Soome Autospordiliidu nii-öelda võistlustel, ehk siis kes teavad, me Arctic Rallil oleme käinud, turboplommimine, kes varasemaid osasid näinud on, seal on meil nii-öelda muresid on olnud ja peab need tavaliselt uuesti ära plommima, et Eesti Autospordiliit nagu ei tahab, et kui on Soome plomm peal, siis tuleks see ikkagi Eesti oma panna ja kõik selline vastupidi. Ühtepidi ilmselt on see ka mõistetav, lihtsalt natukene ümbertegemist jälle alati. Aga kui õigeaegselt need asjad ära teha, siis on selle võrra ju kõik väga timm. Nii et hetkel paistab, et sõitjate riietusega meil läheb juba päris hästi, kõik tundub, et ilusti on korras ja muus osas auto ümber ka tegevus käib ja saame loodetavasti rajale. Tehniline kontroll on alati selline närve sööv, et ei tea, kas nüüd ikka on kõik hästi, aga äkki ikka midagi leitakse ja loodame, et meil kõik on hästi. Praegu paistab, et seal on suurem arutelu, kõik on samas rõõmsate nägudega, nii et midagi hullu ei paista olevat. Väga tore oli see, et kui Martin sõitis autoga siis siia tehnilisse kontrolli, siis tehnilise kontrolli mehed juba rääkisid, et me aimasimegi, et sa tuled ka oma kaameraga siia kaasa ja küsid, kas sisse saab. Et suur tänu, et meid usaldate siia ja meie kindlasti seda nii-öelda kuritarvitada ei taha. Paistab, et saime plommi peale ja pandi numbrid ka kirja, seega praegu on kõik korras, nii et suurepärane. Nagu ta läks? Üks väike märkus tehti, porilapad on 3 sentimeetrit liiga kõrgel. Kunagi see niimoodi, et me tõstsime auto vedrustust kõrgemale ja selline asi, sellega me oleme purjetanud päris pikalt, aga nüüd siis tehti mingi ettekirjutus väike. Aga tagasi, ei, me peame ümber muutma, tulevad homme servisisse kontrollima, aga siia tulema ei pea praegu. Järgmine tegevus on kõigile mannergute ajast selge, ehk siis auto tuleb käima lükata. No mis siin ikka öelda, kõik on väga hästi, tehniline käes nagu nälja, auto näeb ka väga hea välja, midagi ei ole salata ja muidugi hea fiatuur ka, et korras auto puhul läheb salongist käima ja puha ja võt siuke ralliauto meil Marti tegi. Seisa. No tere! Sa oled nüüd meil siin ikka veel õhtul ja teed mingid asju. Mis teed? Ja mina võtan siis tänast päeva kokku natuke. Võta kogu meie päev kokku. See on päris raske, sest mina saan võtta sellest ainult selle osa, mis me siis Allariga suures plaanis tegime. Aga mis siis oli, mis te siis tegite või mis teil on? Me saime kirja enamus katseid. Meil on veel homseks jäi siis üks katse, mis on siis Sõrves ääres. Otsustasime sel aastal, et lähme ka homme, vaatame, kuidas teeolud on siin ööga muutunud. Et kuigi ilmateade lubas kuiva, siis siit on üle käinud hoovihmad ja võib-olla kõik vaatajad ei tea, et näiteks täna õhtul 6:30 me läksime katsele 17 kraadi sooja. Et mina olen lühikeses särgis, siin on ikkagi soe. No Mario ja Allar on meil siin lühikeses püksis terve see aeg ringi käinud, et nad on mingisugused eskimod meil siin. Et ühesõnaga ilm on olnud fantast oma temperatuuri poolest, aga et praegu ma võtangi kaadrid sisse, süstematiseerin need ära katsete nimedega ja meil on mõned kohad, mida me peame nagu üle kontrollima. Okei.
Võrreldes Arktikuga, Saaremaa ralli, see on siuke 2/3 lühem. Või 2/3 on puudu, ütleme nii. Ta on lühem ja kuidagi tundub, eks siin on mõned korrad käidud ka, et 14 korda on meil siin mõlemal praegu 14. kord on siis. 15 pidi olema, ma sain aru. Meeskonnale 15, aga kuna Allar pole 1 aasta sõitnud ja mina pole 1 aastat sõitnud, siis meil on ühe pulga peal. No nii. Et siis sõidad katseid ja ütled, seda me oleme sõitnud ja seda me sõitsime et ühesõnaga väga kodune tunne. Tuttav tunne on. Okay. Ja katsekilomeetreid on vähe, selles mõttes on hea lihtne ja võib-olla korraldajale ka ütleme aitäh, et on vaba nii-öelda tutvumisaeg, et ei ole klassifitseeritud, et siis on nagu seda oma päeva paremini settida ja vaadata, kuidas mida teha. Alustame 2 metsakatsega, mis nii väga metsakatsed ei ole, et seal ikkagi asula vahel kaali ümber tiirutame esimesel katsel. Ja päeva lõpetab siis paaris rada, mis on siuke mees-mehe vastu võistlus, mida pole 14 aastat olnud. No võt, see ongi nüüd huvitav tegelikult, et ma olen kuulnud ja Facebookist igalt poolt jääb silma, et paljud ikkagi tahaksid seda linnakatset, eks sinu, mida praegu ei ole, aga samas, mis sa ise arvad, et... Mina kaartilugejana linnakatseid alati vihkan, sest nende kirja saamine on hästi tüütu. Sest see on paras orienteerumine ja sa pead jälgima liiklust, märke ja selle kõik kirja saama ju avatud teel. Et see on nagu tüütu ja kuna meil on selline suhteliselt suur ja kohmakas auto nagu Subaru, et kui siin võib-olla Starleti mehed nagu naudivad seda oma väikeste autodega, aga suurte autodega, ma arvan, see väikeste tänavate lukerdamine ei ole mingi suur rõõm, siis kui ei ole veel alla tõmmatud. Aga mis see eredaim nagu highlight täna nagu, mida võib siis nii-öelda katselt oodata, et mis võib nagu kõige, ma saan aru, need vanad head Undva ja Kaugatoma, need kindlasti on põnevad, aga kas on midagi veel mingit sükst üllatuslikku? Mis võib olla? Küsimus on, kellele on see üllatus? Näiteks, kui ma võrdlen rajaolusid Undval, mis on tihti hästi märg, meil on sügis, siis seal oli üllatavalt kuiv. Vaatamata, ütleme, me käisime testis Undva kõrval ja see oli täielik porijõgi ja näiteks paarisrada, mis on mingi 20 kiltsa meil lõuna poole, see oli täpselt samasugune nagu testikatse, lihtsalt mudaväli, kus sul pidamist ei ole, et on paras uisutamine. Seal olla olnud küll nii-öelda vee äravooluks kõik kraavid värgid tehtud. Ei, kindlasti, aga eks teda sõidetakse kuivamaks, aga ütleme, et see kontrast on, vahe on nagu päris suur. Ja need teised katsed, ma ei tea, esimesel 2 katsel on nii palju asfaldit, et seal nagu see ilmaolu nii palju ei määra. Et see teeolu ju... Aga seal on nii palju ka, et saab mingi, ma ei tea, et siin rehvi säästma kuidagi pidi hakkama või see nii palju ei mõjuta? Me ikkagi mõtleme ju sellele, et kruusarehviga sinna peale minna, tore on, aga ta ka päris hästi kulutab. Et selles mõttes see linnakatse on ju samasugune, et sul on ju puhas asfalt reeglina ja see ei ole nagu tegelikult väga tore. See okei, ja samas pead ikkagi nii-öelda tulemust tegema, et ega me küll teeme siin seda ralliturismi ja värki, aga samas tegelikult ikkagi Robert Jürgenson meil ka täna videos siin ütles juba, et ega sportlasena lähed ikkagi ju võitma peale, et või tulemust tegema, eks ju, et siis tagasi ei jõi, on ju. Ei, see ei ole ju point. Point ongi lihtsalt see, et kui me nagu neid eri aspekte vaatame ja mõtleme, et me räägime Eestis ju valdavalt kruusarallidest, siis siin on ka see asfaldi osakaal on järjest nagu tõusuteel. Et see on tegelikult mingisugune trend. Ma ei tea, me nüüd oleme muidugi suvi otsa ainult asfaldit sõitnud, et seal saab ka sõita, aga see on lihtsalt nagu teistmoodi. Eks ole.
no nendest suvistest sõitudest, miks me käisime, kus me käisime, nendest homme räägime, Martin tuleb meil, ajab juttu natuke võib-olla sellel teemal. Aga no võt näed, sellised mõtted siis kaardilugejalt ja aitäh sulle, Kaarel. Homme siis jätkame, ehk siis 3 katset saavad olema õhtul, üks neist siis paarisrajal, ilmselt siuke päris huvitav asi. Ja siis jääb laupäeva 6 katset ja ongi meil see ralli läbi, nii et ehk siis kokkuvõte tuleb teile sellest rallist nüüd pühapäeval ilmselt, aga senikaua on meil siin veel omajagu tööd teha. Nii et sul siis palju edu selle tegemiseks, ma lähen seda kõike kokku lõikama. Jõudu teile! 2 läheb ümber põhupalli paremalt. Õue, sõitke ettevaatlikult. Heinarollidel on praegu jooksuaeg.